Noj qab nyob zoo txog ib tsoom Hmoob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav muaj xov xwm tshaj tawm rau cov Hmoob nyob rau Nplog teb, cov ua nom ua tswv, yog los yog nom Nplog tsa nej ua nom nyob rau Nplog teb. Ntawm no kuv yog Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj tuaj nyob rau Amelikas teb. Hnub no kuv pom ib qho xov xwm tshaj tawm rau los ntev, hnub no kuv yuav tuaj muaj kev ceeb toom rau nej cov uas tam sim no tseem nyob rau teb chaws Nplog thiab rau qhov txhia chaw uas nej tau hnov. Nej pom, kuv pom tau hais tias tam sim no nej sawv daws nyob rau teb chaws Nplog los yog nyob rau qhov txhia chaw, tsis hais nyob Amelikas teb los yog nyob rau lub teb chaws uas saib rau saum huab saum cua uas nej yuav pom tam sim no. Nej pom tau hais tias lub ntuj dub txig li no rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau Nplog teb los yog peb Hmoob lub neej tam sim no zoo li no na. Lus ceeb toom rau cov uas tshwj xeeb tshaj plaws yog cov nyob rau Nplog teb. Nej cov nom cov tswv los yog nej tus tswv teb chaws ntawm nej yog cov nom Nplog tau tso cai rau Suav tuaj nkag rau nej lub teb chaws, zoo li tus tsov uas nkag los rau hauv lub nkuaj nyuj los yog lub nkuaj npua, ces niaj hnub no nej lub teb chaws ntawd, lub teb chaws Nplog ntawd yuav zoo li ntawd. Ces yog Suav ces zoo li tus tsov es tuaj nkag rau hauv lub nkuaj nyuj los lub nkuaj npua ces Suav yuav tuaj muab cov nyuj los yog cov npua ntawd tom noj kom tas li. Ceeb toom rau nej cov uas tseem tam sim no nyob rau Nplog teb na, nej puas pom tau hais tias Suav tuaj ua txoj kev luv rhees luv fais pem Suav teb tuaj tshwm plaws rau Nplog teb, nej lub neej yuav tsaus ntuj li tam sim no es yuav dub txig li no, tsis pom lub neej pem Suav hais tias yuav tsaus ntuj li no mus tas li, yuav tsis muaj hnub yuav kaj ntug. Yog vim li cas? Tam sim no Suav tuaj ua tau txoj kev ntawd rau Nplog teb, thoob rau Nplog teb lawm, ces Suav yuav tuaj muab nej tej vaj tej tsev, tej roob tej hav, tej av uas yug nej ntawd txeeb tas, yuav tseeb kom tas, nej yuav tsis muaj chaw nyob, nej yuav tsis muaj vaj muaj tsev nyob, tej vaj tej tsev, tej liaj tej teb, tej roob tej hav, ces luag yuav tuaj muab txeeb tas. Nej lub neej nyob rau Nplog teb ces yuav tsaus ntuj li tam sim no, yuav pom huab nti li no, yuav tsis pom qab yuav mus lawm qhov twg. Zoo li kuv Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj tuaj nyob rau Amelikas teb no twb tau hais los rau nej lawm, tab sis nej yuav tsis nco qab lawm. Nej sawv daws yuav tau ceev faj vim rau cov nom cov tswv nyob rau lub teb chaws ntawm nej cia siab hais tias Suav yuav tuaj pab nej, tiam sis tsis yog. Nej yuav tsum xav hais tias cov nom cov tswv tso cai rau Suav tuaj nyob rau teb chaws Nplog kom tas lawm. Lawv tuaj txoj kev rhees, txoj kev luv fais mus Nplog teb kom rau pem Suav teb tau hnub twg ces lub teb chaws nej nyob ntawm nej ces Suav yuav tuaj muab nyob kom tag. Nej yuav lub neej ces yuav tsaus ntuj li nti, yuav pom huab nti tam sim no qhov nej pom no. Nej yuav tsis muaj kev yuav mus, nej yuav tsis pom qab yuav ua li cas. Qhov ntawm no yog lus ceev faj, lus tshaj tawm xov xwm pom nyob rau hauv YouTube raws li nej sawv daws cov nom cov tswv Nplog tso rau hauv YouTube. Lub neej yuav tsaus ntuj li tam sim no mus tom ntej. Yog li tam sim no peb cov uas nyob rau Hmoob Nplog thiab Hmoob Amelikas, Hmoob Nyab Laj tuaj nyob rau Amelikas teb no peb tau kev khiav tuaj lawm, tab sis tshuav cov kwv cov tij, cov niam txheeb ze nyob rau Nplog teb, nej yuav tsis muaj kev yuav khiav lawm. Qhov ntawm no, qhov kuv pom tau hais tias nej yuav zoo li no na. Hnub no kuv yog Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj, kuv thiaj tshaj lus tawm li no rau nej sawv daws cov nyob rau Nplog teb, nej yuav tsum ceev faj. Xov xwm pom tawm nyob rau YouTube yog li no, nej yuav tsum xav li ntawd. Cov nom cov tswv cia siab nyob rau Nplog teb cia siab hais tias Suav yuav tuaj pab nej yuav muaj hauj lwm ua, tiam sis tsis yog, Suav yuav tuaj txeeb lub teb chaws Nplog uas daim av yug nej ntawd kom nej txhob tau chaw nyob thiab nej txhob tau chaw tej vaj tej tsev kom tas xwb. Xov xwm